Ҫурт ҫӗкленет, пурнӑҫ малалла пырать. Ял тӑрӑхне аталантармалли федераци программи пулӑшнипе кӑҫал Чӑваш Енре вун-вун ҫемье ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулнӑ. Савӑнӑҫлӑ ҫемьесемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Кашни ҫуртӑн хӑйӗн маччи теҫҫӗ халӑхра. Вӑрнар районӗнче Ҫӗньял Хапӑс ялӗнче пурӑнакан Давыдовсен ҫемйи те тинех хӑтлӑ кӗтеслӗ пулчӗ. Сергейпа Оксана ялта ӗҫлеҫҫӗ, тӑватӑ ача ӳстереҫҫӗ. Унччен тӑвӑр хваттерте пурӑннӑ пулсан халӗ 108 тӑваткал метр лаптӑклӑ ҫурт ҫӗкленӗ вӗсем. Пӳрт тума сакӑр ҫул кирлӗ пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах нумай ачаллӑ ҫемье пулӑшу илме черетре тӑнӑ. 2015 ҫулта патшалӑхран 1 миллион та 227 пин тенкӗ кӗтсе илнӗ. Ҫак программа пулнӑ пирки те питӗ калаҫке пысӑк пулӑшу пулчӗ. Атту пулсан тепӗр виҫ-тӑват ҫула тӑсӑлса кайчӗ, наверное, ҫак стройка пирӗн. Полностью шала кӗрсе кайма уже ӑшчикне тума ҫитрӗ пире полностью. Ну, эпир унчченех хӑпартнӑччӗ-ха. Пирӗн где-то процентов 70 тунӑ пулнӑ эпир унччен. Шалти валли нумай. Шалти валли питӗ нумай тухса кайрӗ. Хулари пурнӑҫ Давыдовсене пӗртте илӗртмест. Ялта ӗҫ вырӑнӗ те, хӑтлӑ хуҫалӑх та пур. Кранран шыв юхать, пӳртре туалет пур. Тӑрӑшсан ялта хуларинчен лайӑхрах пурӑнма пулать, тет мӑшӑр. Давыдовсен ҫемйипе Муркаш районӗнче Тушкассинче пурӑнакан Федоровсем те пӗр шухӑшлӑ. Ольга почтальонра, мӑшӑрӗ Федор механизаторта тӑрӑшать. Вунӑ ҫул ашшӗ-амӑш килӗнче пурӑннӑ хыҫҫӑн тинех уйрӑм ҫурта куҫма пултарнӑ. Икӗ ҫул каялла ҫак программӑпах пӗр миллиона яхӑн пулӑшу илнӗ. Питӗ савӑк эпир ҫак ҫурта лартнӑшӑн. Ачасене тоже ялтах пурӑнма мӗн тӑватпӑр ӗнтӗ, шутлатпӑр, ялтах пурӑнччӑр. Аттесем пек, кукаҫ, асаттесем пек ялтах ӗҫлесе ҫӗр ҫинче ӗҫлемелле пултӑр ачасен тоже. Пуринчен ытла ҫӗнӗ киле Журавлевсен кӗҫӗн ывӑлӗ Женя кӗтнӗ. Тинех ӑна выляса савӑнмалӑх уйрӑм пӳлӗм пур. Эп кунта пурӑнап, мана лайӑх кунта. А кунта эп сӗтел ҫинче урок тӑватӑп. Нумай ачаллӑ ҫамрӑк специалистсен пурӑнмалли майӗсене ҫӗнетме Чӑваш Ене кӑҫал 1 миллиард тенкӗ укҫа килнӗ. Кун пек майпа Муркаш районӗнче икӗ ҫемье кӗтеслӗ пулнӑ. Мӗн пӗчӗкрен ҫакӑнта ҫуралса ҫитӗнсе ӳссе таҫта айккала Мускава таҫта кайса ӗҫлесе ҫӳремен вӗсем, ҫакӑнтах ҫитӗнсе ҫакӑнтах ӗҫлеҫҫӗ паянхи куна та. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Рифат Фаткуллин, Сергей Адушкин.